дуьне чохь соьма лай хуьлу, шен дегӀан Ӏесаллин лааман лай хуьлу, зударийн лай хуьлу, тӀеюхучу хӀуманан кучан кхечу хӀуманан лай хуьлу, дуьненан даьхнин шайний лай хуьлу. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла: «ТаӀиса Ӏабду динар, таӀиса Ӏабду дирхӀам, таӀиса Ӏабдул хамиса, таӀиса Ӏабдул иштта къатӀифа». Дала декъаза ваккхийла шайна лай, и шай бахьана долуш шен дин духкуш, шен гӀиллакх духкуш, шен яхь юхкуш, шен къам духкуш волу стаг ву иза. Дала декъаза ваккхийла шайна лай, Дала декъаза ваккхийла деши лай, Дала декъаза ваккхийла кучий, хечий, тӀеюхуш йолчу бархатий, аса кегмерса хӀуманан лай, оццул дуьненах Ӏехавелла лелаш волу. «ТаӀиса вантакаса», декъазваьлла Ӏункур кхетийла, «ва иза шика фалантафаша», кӀохцал дахча хьадаккхий а аьтту боцуш висийла аьлла, хӀунда аьлча и сийсазалла йолу дела, хьайн дуьнен чохь цӀена дахаре хьанал ризкъ малх бохург дац иза. Дуьнен дахаран ризкъ малх, даьхни-м хьанал некъ ма лелабе, хӀунда аьлча нах закат дала дезаш верг, сагӀина дала деза, миска стаге хьал веза, Дала цхьаьна ризкъ ло, вукхунна ца ло, и кхин хӀума ду, цунна Дала дехкина некъаш ду, шен бахьана лелош хьанал некъ дӀавахчахьана и миллиардер хилчий вайна новкъа вац. Амма элчано аьлларг хӀун ду, оцу соьмийн лай хилий хьарам ца къастош, хьанал ца къастош, хьайн дин, хьайн сий, хьайн мохк, хьайн къам ма дохка боху маьӀна ду оцу соьм, и сом бахьана долуш хьайн сий ма дохка бохург ду иза. Цуьнан лай ма хила бохург ду иза, иштта зудчун лай ма хила бохург ду иза, хьайн дегӀан Ӏесаллин лааман лай ма хила бохург ду иза. Цундела аьлла элчано, уггар сийсаз дӀа динарг со Ӏункур ветталойла аьлла цо, кӀохцал дахча хьадаккха амал боцуш висийла аьлла. Оццул ледара хӀума и долу дела.